Dapet bawah ya. Astagfirullahaladzim. Belum puasa pada minum, pada makan begitu. Emang kagak pada takut dosa apa itu orang pada ya? Barengan amat kita ya. Iya, emang gua jarang janjian kita ini. Yang namanya orang perempuan lah ya. Iya. Astagfirullahaladzim, gua mah timbang ngusap-ngusap dada aja dong gua mah. Sambil minum es kelapa. Wah, udah maghrib nih. Wah, mau puasa dulu ah. Aduh. Aduh. Enak juga nih es kelapa, ada rasa jeruk nipisnya. Baru ini gua ngerasain. Hah? Lu ngapain, Neng? Cuci piring, Bang. Cuci piring? Lah berarti gua minum air cucian piring? Iya. Waduh, pantas ada rasa jeruk nipisnya. Suwe lu. Bang, gua sakit banget ini. Gua puasa ini mantap banget ini begini. Tuh, kagak sia-sia punya tiap hari. Panasan kehujanan. Kalau jadi kayak gini, jadi begitu. Neng, Neng, mana es kelapa? Wih, ini gue mantap banget ini. Es kelapa mana? Es kelapa. Ini es kelapa ini. Kaca mana? Ini es nih. Ini es kelapa ini. Makan lagi. Gue dikasih es sabun. Buset deh. Ini apaan ini? Buset. Ini bukan es kelapa. Ini mah ampas kelapa ini. Lah iya kan air ampas kelapa. Aduh, dasar bini budeg. Susah dah kalau punya bini budeg.